Jesu Kristu uyiNkosi bazalwane, uyabusa kuze kube ngunaphakade. Niyabona bazalwane, ngikhombisa nasi isitofu sethu lesinaso ekhaya labafundi, isitofu lesi sendiwe ngubhuti wethu. Wasenda wasicala phasi size sibe sihle kanjena nje kuNkulunkulu nje losiphe amandla ukuthi size sifinyelele sibe kanjena ngoba afuna vele ukuthi siphume completely ku-world system, siphume completely tukwetitofu letidla igesi, siphume complete tukwemagesi ngoba vele siyaphuma kuma-world system ukuthi nasekuthathwa igesi sesingasabi negezi thina siyobe sisebenzisa sitofu sokupheka. Hayi bo bazalwane kwaze kwakuhle. Sitofu sethu lesi sendiwe ngesitina-ke sakhiwe kahle kahle sakhiwe sakhelwa kuthini lana ithayela leli thayela lokuthi masiyabasa lana siyobe sibasa lana sibasa umlilo sifake tinkuni lana. Then kuwele imlotha ngaphansi then lana i-oven lena bese ngalana futhi siyabasa tinkuni bese kushisa kuphumele latulu sibeke libhodo latulu kuvuthwe kudla la mkhathini siyabheyikha. Bazalwane, mandla nje aNkulunkulu onke lawa nale wisdom futhi lengaka siyithola kuye ngobe uthe sifune yena kucala lokunye bese uyongeneze uyokungetelela thina nje sifuna uNkulunkulu bese lokunye bese uyakungetelela. Buka ukuthi sihle kanjani isitofu sethu sihle bazalwane siyajabulisa kuthi nje siyaphuma completely kudo tonke nje tinto letifuna i-world system sithi siphume kudo impela uNkulunkulu nguye losikhiphako bazalwane cause ngokwethu besingeke nje sithi cabangele intfo lenje kepha buka nje uNkulunkulu ukuthi usithethe wasibeka kuphi. Haleluya bazalwane kuhle kakhulu siyambonga Kristu Jesu siyayibonga inkosi yethu kuko konke nje lesentela kona cause akusimandla ethu bazalwane bekungasimandla ethu ukuthi size kuphume lesi sitofu lesi kepha nguye losipha losipha amandla nje bazalwane sihle kungcola nje futhi si-stainless kahle kahle mathayisi lawa uma kuthi khona kuchitha kamakhari siyasula siyawasha siyasula kude nokuchokhwa igezi kude hayi bo bazalwane imanga simanga lesi nami ngiyamangala nje ngiyamangala ukuthi uNkulunkulu hayibo kuhle losentela kona kuhle kakhulu kuhle nami ngiyamangala bazalwane amen haleluya siyambonga uJesu haleluya amen.